La légende de l'ours brun géant. Les chants et récits anciens racontent qu'il existait dans une contrée lointaine un ours brun géant, gardien éternel et roi de la forêt. Personne pourtant ne croisa celui-ci sur les sentiers. Mais il n'y a pas si longtemps, un matin d'été, alors que la nuit arrivait à son terme, un jeune bûcheron s'apprêtait à quitter sa demeure de Limivien pour se rendre sur son lieu de travail, situé dans le sous-bois. Il s'affaira des préparatifs de départ sur sa belle petite terrasse, comme chaque matin. Il portait sur sa tête un très joli chapeau qui laissait entrevoir ses yeux en amande, alors que tombaient sur ses côtés ses cheveux longs frisés, ondulant autour de ses lobes d'oreilles tombantes. Enfin, d'un bon pas, tout en arborant un large sourire, il emprunta l'allée bordée de lilas fleuris et se dirigea vers le cabanon situé dans son jardin, dans lequel il entra. Il n'y avait pas là un trou, tel un passage souterrain menant de l'autre côté, dans le sous-bois. Non, rien de tout cela. En réalité, il en ressortit quelques instants plus tard, vêtu d'une salopette marron clair. Il pensait également, et fièrement, à poser sur son épaule, à cette occasion, son outil de travail, une belle et grande hache du pays des nains. Le jour venait à peine de se lever lorsqu'il quitta le petit cabanon en bois, laissant derrière lui celui-ci sa petite demeure. Alors, voyant qu'il en avait le temps, que les oiseaux chantaient, que l'atmosphère était encore fraîche et qu'il était parti bien plus tôt que les jours précédents, il eut enfin l'idée d'emprunter un chemin différent. Il décida donc de couper à travers le bois par un sentier peu fréquenté et de se rendre ainsi rapidement au pied du plus grand séquoia, le plus grand visible sur Néos. Alors il emprunta celui-ci d'un pas sûr, siffla un air qui sembla se répandre dans la forêt, porté par des ailes argentées. Puis il releva son petit chapeau et pressa le pas, s'essayant à des rimes mêlées à des brides d'une histoire plus ou moins rocambolesque.